Ninta i bas gelar Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Tuhan Dibata Bapa kami, tuhu-tuhu igejapken kami ertambah-tambah keriahen ukur i tengah-tengah perpulungen kami, sisada stasi i bas stasi Rumah Misa enda. I bas lakon Ekaristi, enggo ipegegehindu kami alu katandu, bage pe alu kula ras ndarahndu, gelah tetap meriah pusuh kami, meriah kiniteken kami, malem ate kami. Janah i bas paksa enda, ate kami radu man, sebagai tanda keriahen ukur kami i bas ketubuhen AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Maka mindo kami, Tuhan, dudurkenlah tanNdu lako masu-masu kami kerina si pulung enda, bage pe pasu-pasu ras tuahi nakan ras inumen si enggo sikap i lebe-lebe kami. Gelah enda jadi tanda gegeh si mbaru bas kegeluhen kami, tanda persadan kami, tanda pengarapen kami bahwa Kam tetap mbereken rejeki si simpar guna kegeluhen kami, terlebih bas nakan ras inumen. Pasu-pasu Kam, Tuhan. Tan si enggo latih nikapkenca, mera-mera Kam tetap mpegegehisa, gelah i bas wari-wari si reh enda pe ia tetap ngasup, lako ngelai, lako nampati kerina sapih-sapihna. Man minum kami, o Tuhan, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, si tubuh janah ringan i tengah-tengah kami. Amin. I bas gelar Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Amin. Bujur Pastor kelas dua makan, enggo banci sipangani. Coba kita lebih dulu. Mudengna. Jadi coba saja sibagiken, sada-sada jabu ya. Sada-sada jabu, ntah la bias pengkotaman bas waktu kita pulung enda. Satu rumah tangga ya, Bu. Erkiteken meriah ukur melala pesan kami. Nah, jadi, ya, gelah kita kekurangan ate. Impal bulan mereka, la beda dulu nih, gua nih, la tambahi warna sada nari. Gua apa? Tambah main gue lah, kan gua beda dulu. Ula si tading-tading ya, penambahin ula si tading-tading. Apa yang kam si langa dapet nama, ai mindo kam. Pido saja lo pemilan, melala denga itu. Bujur, i bas pengelaindu, man kam ya. Tuhan si masu-masu. Buat. Biasa, biasa. Ini perpan pastor yang nah. Protokol mundur man ini. Kena ring baca kena mana ya? Telah manita. Adi man kena ikut-ikut kam. Iya. Adi ngem sidak kerina, ngem plastiki.